Ministério da Paz nia pozisaun. Polítika Universidade, polítika Parlamentu Nasionál. Tanba ita Parlamentu Nasionál, nia estatutu hanesan reprezentante do povo, iha kompeténsia lejítima husi povu no garante iha Konstituisaun da Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Maibé ita hotu hatene katak problema povu nian agora hetan estagnasaun sosiál, ne'ebé ke povu maioria sei moris terus hela. Iha sorin seluk, deputadu sira nafatin moris di'ak iha povu maioria nia terus hela. Ho nune'e Universidade da Paz afirma hodi kontra desizaun husi Parlamentu Nasionál ne'ebé atu sosa karreta Prado. Ho nune'e atu komprende kle'an kona-ba ezijénsia husi Universidade da Paz nian, ha'u entrega ba portavós atu lee testu komunikadu imprensa relasiona ho Universidade da Paz nia pozisaun. Komunikadu imprensa. Bazeia ba konferénsia imprensa ba dala tolu, ho reafirma pozisaun ba desizaun polítika, segundu órgaun soberania, Parlamentu Nasionál, nian ne'ebé deside sosa veíkulus foun ba deputadu sira iha sesta lejizlatura. Ho totál karreta unidade 65, ne'ebé finansia husi Orsamentu Jerál do Estadu ne'ebé hanaran osan povu nian. Tanba ne'e maka ohin estudante Universidade da Paz realiza fila fali komunikadu imprensa, hodi husu justifikasaun konkretu ho boa vontade no konsiénsia morál husi Parlamentu Nasionál relasiona ho ezijénsia ne'ebé ami hato'o ona iha primeiru konferénsia, dia 1 ho dia 2 de setembro 2025, até minutu ida-ne'e seidauk hetan resposta pozitivu tuir ezijénsia kamadas akadémiku no sosiedade sivíl sira-nian kondisaun veíkulus no karreta ne'ebé daudaun ne'e deputadu sira utiliza ho marka Pajero Sport ho kondisaun sei permite hela. Timor-Leste hanesan Estadu direitu legalmente hatuur iha Konstituisaun RDTL órgaun soberania haat, hanesan Prezidente Repúblika, Parlamentu Nasionál, Governu no Tribunál Rekursu. Atu dehan Parlamentu Nasionál nu'udar segundu órgaun soberania ne'ebé eleje diretamente husi povu. Nune'e halo lei, halo desizaun polítika no fiskalizasaun hatuur iha artigu 92 Lei Inan RDTL. Prevee ho hatán ba objetivu Estadu atu garante independénsia entre órgaun soberania haat, maka hatuur mós iha Konstituisaun RDTL prinsípiu separasaun podér nian. Tanba ne'e, legalmente ita kestiona mós órgaun soberania sira seluk hanesan governu. Relasiona ho desizaun polítika ne'ebé reprezentante povu iha uma fukun plenária aprova orsamentu ho montante hamutuk 4,2 milhões hodi sosa karreta Prado ka luxu hamutuk unidade 65 deputadu hirak ne'e, Parlamentu Nasionál ho fundamentu maka karreta hirak ne'e avaria hotu ona. La sosa karreta luxu ba oin ema lakohi deputadu. Razaun seluk maka sa'e bá mai hodi halo fiskalizasaun ikus liu maka kustu manutensaun boot liu duké karreta foun. Razaun paradoksu hirak ne'e maka sivitas akadémiku Universidade da Paz, UNPAZ, lamenta tebetebes ka diskorda totál ba polítika Parlamentu Nasionál nian ne'ebé atu sosa karreta luxu ho Prado ba deputadu 65. Tanba tradisaun sosa karreta Prado hanesan vírus ka moras aat ne'ebé da'et husi deputadu ida ba deputadu seluk, husi lejizlasaun ida ba lejizlasaun seluk, polítika hipokrátika ne'e la'ós ona novidade foun atu hahú governu dahuluk to'o mai governu. La'ós sosa de'it karreta Prado, maibé simu subsídiu oioin no direitu regalia sira hanesan osan ba manutensaun, alojamentu, laptop, tratamentu saúde, osan pulsa no seluk tan, ne'ebé priviléjiu tebes ba deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, hanesan Estadu Timor-Leste hanesan kompañia ida, aliás deputadu sira maka goza povu hela de'it naran. Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál la reprezenta ona povu hodi diskute problema sosiál ne'ebé akontese iha Estadu RDTL ida-ne'e. Hanesan ospitál sira la iha ai-moruk ne'ebé sufisiente hodi trata ba pasiente sira, menus karreta ambulánsia, maibé deputadu 65 lakon sira-nia rasionalidade hodi deside tuir gostu ba sira-nia interese, tanba sira lakon ona konsiénsia morál. Siénsia, setór edukasaun hasoru problema liuliu infraestrutura bázika, hanesan meza, kadeira, biblioteka, bee-moos, sanitária, kantina ba edukasaun no profesór sira. Profesór ne'ebé durante tinan naruk voluntáriu lakon sira-nia direitu, la iha justisa. Deputadu sira sente di'ak hela tanba sira la família, la hasoru situasaun ne'e. Kazu kazu malnutrisaun kontinua sa'e kada loron maka'as, to'o 47,1%. Deputadu-deputada sira sente di'ak hela, tanba sira família la hasoru situasaun ne'e. Taxa dezempregu kada tinan kontinua sa'e beibeik. Deputadu-deputada sira sente di'ak hela, tanba sira família la hasoru situasaun ne'e. Infraestrutura bázika hanesan estrada, bee moos no eletrisidade nafatin sa'e. Preokupasaun ba povu liuliu iha área rurál. Deputadu-deputada sira sente di'ak hela, tanba sira-nia família la hasoru situasaun ne'e. Hanoin maka oinsá atu sosa kareta Prado, mezmu dalan husi kapitál Dili ba munisípiu balun hanesan kuda dalan, duni fiskaliza ka lae. Populasaun sira-ne'e sai vítima polítika eviksaun forsa. Daudaun ne'e barak seidauk hetan direitu ba indemnizasaun. Deputadu-deputada sira sente di'ak hela tanba sira-nia família la hasoru situasaun ne'e. Loos duni katak imi reprezenta duni povu ka lae? Biar kondisaun hirak-ne'e grave oinsá, maibé deputadu-deputada sira hatene de'it buka meius oioin, liuliu husi desizaun polítika no kria lei, fó priviléjiu no hariku sira-nia an no família, inklui asegura ka proteje de'it destinu partidu nian ba kada eleisaun iha períodu sira tuirmai. Tanba ne'e, uma fukun Parlamentu la'ós nasionál, ohin loron la'ós ona fatin ba diskute povu Maubere nia destinu no Estadu RDTL nia futuru. Nakfila fatin ba istória, istória malu, trata malu, duni malu, baku malu, no konta istória. Aat liután maka deputadu sira uza Parlamentu Nasionál hanesan fatin hatudu forsa ba malu. Balun hakilar, balun halai, ba halai mai halo tiha uma fukun hanesan merkadu Manleu no Taibesi. Hatudu vandalizmu no premanismu iha uma fukun tuir loloos tenke moe. Atu konsidera katak hahalok sira-ne'e hatún kredibilidade órgaun soberania Estadu nian iha Estadu seluk nian maka hahalok irrasionál sira-ne'e mós la refleta ba lisaun no toman ema Timor nian. Tanba ne'e, sivitas akadémiku Universidade da Paz lamenta tebetebes hodi hato'o ezijénsia sira tuirmai ne'e. Ida, halakon kultura sosa kareta luxu no direitu regalia sira seluk. Hodi investe fila fali ba setór produtivu sira, hanesan edukasaun, saúde, agrikultura, turizmu no infraestrutura sira iha baze, hanesan estrada, eletrisidade no sira seluk tan. Rua, ami husu ba Parlamentu Nasionál, liuliu komisaun relevante katak presiza tetu didi'ak antes prevee osan ba sosa kareta Prado iha ba deputadu sira. Tanba ita haree montante osan ho kustu ne'ebé boot tebes, labele gastu osan povu nian tuir imi-nia hakarak. Haree ba polítika ne'e la nesesáriu tebes. Atu hola kareta Prado maka ami estudante impoin ba Parlamentu Nasionál imediatamente kansela orsamentu privadu ba kareta Prado nian antes anunsia ba konkursu públiku. Haat, ami konsidera polítika públiku ne'e iha deside la uza lójika ba pensamentu, uza de'it sentimentu emosionál, tanba interese pesoál ka grupu ida nian. Ami mós husu Parlamentu Nasionál halakon tiha lei pensaun vitalísia ne'ebé la fó benefísiu ba povu, maibé fó bokur de'it ba ema balun de'it. Husu mós ba Parlamentu Nasionál hodi altera tiha lei manifestasaun atu revoga tiha lei númeru 1/2006, liberdade reuniaun no manifestasaun. Husu ba parte seguransa, liuliu Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, atu labele intervein atividades press konferénsia hanesan akontese iha dia 3 de setembro 2025, hasoru estudante universitáriu Timor-Leste tenke servisu ho profisionalizmu atu garante pás no estabilidade iha Timor-Leste. Ami la'ós kriminozu no korruptór, ami vanguarda povu Maubere nian. UNPAZ husu ba estudante akadémiku husi universidade no instituisaun sira hotu, veteranu sira, sosiedade sivíl no povu Maubere hotu-hotu atu hamriik hodi kontra desizaun polítika ne'ebé injustu no la favór ba povu. Maibé fó benefísiu de'it ba deputadu sira no haburas de'it injustisa sosiál iha Estadu RDTL. Universidade da Paz, UNPAZ. To'o mak ne'e de'it ami-nia komunikadu imprensa husi Senadu Universidade da Paz, portavós Julião de Jesus Martins. Viva Universidade da Paz! Viva! Viva povu Maubere! Viva! Viva Timor-Leste! Viva! Abaixo corruptor legal! Abaixo! A luta continua! A luta! Além de konferénsia imprensa, tuirmai saida maka hanesan estudantes atu halo? La'ós úniku katak, depois de Parlamentu Nasionál publika sai katak tinan ida-ne'e sira sei hola kareta unidade nian 15. Iha sosiedade sivíl, tantu universidade iha Timor-Leste, Timor laran tomak, halo komunikadu imprensa kontra desizaun ida-ne'e. Maibé, depois de ida-ne'e, iha deklarasaun husi ita-nia Parlamentu Nasionál, liuliu deputadu sira, sira mantein, no tenke hola kareta ba deputadu sira. Tanba ho razaun fundamentu sira katak tanba atu halo fiskalizasaun. Ho nune'e, bazeia ba komunikadu imprensa ne'ebé mak husi Universidade da Paz realiza antes, pozisiona universidade nia pozisaun katak kontra totalmente ba desizaun ida-ne'e. Tanba nesesariamente, povu barak sei moris hela kondisaun ida atrasa. Ho nune'e, Universidade da Paz ohin halo komunikadu imprensa ba últimu, atu fó ultimatu ba Parlamentu Nasionál. Tanba antes ne'e, Universidade da Paz afirma, maibé la iha resposta ida husi Parlamentu Nasionál. Ho nune'e, ohin komunikadu imprensa ida-ne'e fó ultimatu ba Parlamentu Nasionál, ne'e últimu rekursu ba Universidade da Paz atu fó. Tanba ne'e, universidade Timor laran tomak estabelese estudante universitáriu Timor-Leste, ne'ebé horiseik submete karta ba komandu PNTL Timor-Leste, no Universidade da Paz nia pozisaun sei ajusta hamutuk, sai aliansa ida hodi kontra desizaun ida-ne'e. Tanba ne'e, Universidade da Paz nia pasu ida-ne'e, iha multisetoriais hotu-hotu. Tantu Universidade da Paz, sosiedade sivíl, juventude rezisténsia, no universidade sira seluk sei konsolida forsa alternativa ida, liuhusi uma komún, estudante Universidade Timor-Leste ne'ebé estabelese no Universidade da Paz sei ajusta ida-ne'ebá, dia 15, Universidade da Paz sei tun batalha hodi kontra desizaun ida-ne'e. Tanba ita hatene katak Konstituisaun garante liberdade espresaun no liberdade ba manifestasaun. Ne'e Konstituisaun garante, Universidade da Paz sei la'o tuir koridór hotu-hotu. Pasu saida mak universidade foti, ne'e bazeia ba ita-nia lei ne'ebé estabelese Estadu ida-ne'e. Tanba ne'e Universidade da Paz nia pozisaun mantein hodi kontra desizaun husi Parlamentu Nasionál ida-ne'e. Hanesan ohin ita dehan katak iha loja 15, ita-boot sira sei tun ba iha avaliasaun. Ne'e inklui kompostu husi koléjiu universidade sira seluk ho sosiedade sivíl daudaun ne'e. Hanesan mós ita-boot nia parte hodi kontra ba iha desizaun polítika ne'e. Karik iha loja 15 ita-boot ho ita-boot husi Universidade da Paz rasik ho universidade sira seluk, ho instituisaun sira seluk. Karik sei iha kooperasaun di'ak hodi iha loja 15 nu'udar data fiksu ita-boot sira tun halo asaun. Iha prosesu legál hotu-hotu la'o. Bazeia ba husi karta ne'ebé mak husi estudante Universidade Timor-Leste. Nu'udar préviu, avizu préviu ba Polísia Nasionál Timor-Leste, hodi autoriza fatin destakadu ba manifestasaun iha UNTL. Ho nune'e, bazeia ba liña koordenasaun husi universidade no tantu movimentu sira hotu, tantu husi universidade sira seluk, ita iha liña koordenasaun. Tanba ne'e, Universidade da Paz ohin afirma katak ita sei halo aliansa, ita-nia uma komún mak estudante universitáriu Timor-Leste. Tanba ne'e, UNPAZ nu'udar aliadu husi parte ne'ebá, no nia pozisaun mantein atu kontra desizaun ida-ne'ebá. Karik ita garante katak iha loja 15 depois de ita-boot sira tun ba iha halo asaun, seidauk iha solusaun. Ita-boot sira garante katak asaun ne'e sei la'o trankuilidade, la hanesan, ou ita bele dehan, ita-boot sira oinsá bele kontrola malu atu labele husi fora husi ne'e akontese. Karik ita iha koordenasaun di'ak ho ita-boot sira-nia. Ida-ne'e ita la'o tuir koridór nafatin. Ita iha Polísia Nasionál Timor-Leste ne'ebé estatutu hanesan seguransa internál Timor-Leste nian, atu garante estabilidade. Manifestasaun, Konstituisaun garante, Polísia Nasionál Timor-Leste asegura ita-nia manifestasaun ida-ne'e. No asaun ida-ne'e, ita la'ós asaun ida tanba ne'e universitáriu, ho baze intelektuál, baze morál, ita garante katak ita-nia manifestasaun hotu sei la'o tuir pás, estabilidade. Importante ita-nia alvu ne'e klaru katak kontra desizaun Parlamentu Nasionál ne'ebé prodús injustisa iha ita-nia Estadu ida-ne'e. Tanba ne'e Universidade da Paz iha pozisaun katak estatutu hanesan reprezentante do povu, ohin loron ita dúvidas tanba bazeia ba desizaun hotu. Tanba ne'e ita-nia mantein pozisaun husi Universidade da Paz katak kontra desizaun Parlamentu Nasionál. Ita garante pás no estabilidade, sei la'o tuir ita-nia koridores ba manifestasaun, no iha mós lei hodi garante ba asaun manifestasaun ida-ne'e. Agora Di'ak, kona-ba karta formál husi universidade nian ba iha parte relevante sira, liuliu komandu PNTL munisípiu Dili. Hanesan ohin ita hatete katak ohin mak konferénsia últimu, depois de konferénsia ita sei hato'o mós karta autorizasaun ba iha, husu mós karta autorizasaun ba iha komandu PNTL munisípiu Dili, hodi ajusta hamutuk ho EUTL nian, Estudante Universitáriu Timor-Leste nian, para ita hein, wainhira komandu autoriza, ita hodi hala'o manifestasaun ou asaun pasífiku, wainhira deputadu sira iha Parlamentu Nasionál la iha responsabilidade morál hodi hatán ba preokupasaun públiku liuhusi sosiedade akadémiku no sosiedade sivíl sira ne'ebé kestiona sira-nia desizaun sira-ne'e. Ita sei hala'o asaun pasífiku iha ne'ebá. No karta, depois de termina konferénsia, sei elabora, hodi hato'o mós petisaun ida ba iha Parlamentu Nasionál, no karta autorizasaun ba komandu PNTL. Di'ak, ya. Ba ida-ne'e, ita Estadu de Direitu Demokrátiku, bazeia ba lei hotu. Polísia Nasionál Timor-Leste la'o tuir koridores, Konstituisaun garante, ne'e norma ida aas liu iha Estadu Timor-Leste. Tanba ne'e la iha razaun ba Polísia Nasionál Timor-Leste atu intervém, no la fó fatin ba tantu sosiedade hotu, tantu sosiedade akadémiku atu labele halo manifestasaun. Tanba ne'e garante Konstituisaun, lei manifestasaun, lei númeru 1/2006 garante katak manifestasaun ne'e legál, no ne'e iha koridores Estadu de Direitu Demokrátiku. Tanba ne'e ami fiar, no polísia mós sei la hola desizaun iha parte ida hanesan ne'ebá. Ne'e tanba ne'e Estadu zona demokrátiku, ne'e Estadu ita hotu nian bazeia ba lei, Universidade da Paz mós bazeia ba lei, ita sei la'o tuir koridores legál sira ne'ebé mak estabelese ita-nia Estadu ida-ne'e. Tanba ne'e, ne'e mantein pozisaun Universidade da Paz katak kontra ida-ne'e. Ita mós fiar katak PNTL Nasionál, Polísia Nasionál Timor-Leste ne'e forsa povu nian atu garante asaun saida mak povu halo, importante ne'e objetivu finál mak justisa sosiál akontese iha ita-nia país ida-ne'e. Se ida-ne'e mak la akontese, Polísia Nasionál nafatin mantein ho nia pozisaun bazeia ba lei, no Universidade da Paz, no tantu sosiedade hotu bazeia ba lei, ita sei halo manifestasaun iha dia 15, ne'ebé mak horiseik estudante Universidade Timor-Leste submete ba Polísia Nasionál Timor-Leste. Ita haree ba daudaun sosa kareta ne'e iha tiha ona faze finál ba atu ba kompra kareta ne'e. Tanba saida uluk iha debate de orsamentu atu ba aprovasaun ba sosa kareta ne'e, ya, ita, tanba saida ita lakohi konferénsia antes. Maibé foin atu tama ona faze finál, ita foin halo konferénsia ida-ne'e. Maibé liuhusi konferénsia ida-ne'e, no mós demonstrasaun ne'ebé sei mosu dia 15, ita-boot sira fiar katak sei kansela ka lae? Ba ida-ne'e, ne'e, ami, Universidade da Paz konsidera katak ne'e mafiozu iha zona demokrasia ida-ne'e. Iha ne'ebé, antes iha tinan kotuk, orsamentu ne'e aprova duni, mas ne'e, Universidade da Paz katak ne'e la anunsia públiku. Ne'e mak mafiozu iha zona demokrátiku ida-ne'e. No, depois de ikus-ikus ne'e mak, Universidade da Paz, tantu sosiedade hotu, rona katak orsamentu ida-ne'e, orsamentu privativu ne'ebé aprova iha tinan kotuk, agora mak atu loke konkursu ba kompañia sira ne'ebé mak atu hetan tenderizasaun hodi sosa kareta ida-ne'e. Tanba ne'e mak Universidade da Paz rona tiha ida-ne'e, reafirma kedas pozisaun husi universidade, tantu sosiedade hotu, katak kontra desizaun ida-ne'e. Tanba ne'e, ne'e mafiozu iha zona demokrátiku, ne'ebé desizaun hotu-hotu la hola parte, tantu sosiedade, tantu universitáriu, ba desizaun ida-ne'e. Tanba ne'e ami konsidera katak ne'e mafiozu demokrátiku, mafiozu desizaun iha demokrasia ida-ne'e. Tanba ne'e, ne'e ami diskorda totalmente ida-ne'e. Karik husi Demonstrasaun ida-ne'e maka deputadu sira nafatin obriga hodi sosa kareta. Ba oin saida maka estudante sira halo? Ne'e pozisaun Universidade da Paz nian katak se ida-ne'e mak kuandu manifestasaun kuandu la'o mak Parlamentu Nasionál, nu'udar segundu órgaun soberanu iha Estadu ida-ne'e, nia estatutu hanesan reprezentante povu. Ba ita fiar, kondisaun, espasu sei determina. Se últimu rekursu, manifestasaun mak sira la konsidera. Ne'e manifestasaun nafatin mantein, no ita fiar. Estatutu hanesan reprezentante povu, iha prosesu demokrátiku ita la'o, mas ida-ne'e, se ida-ne'e ita Universidade da Paz nia pozisaun katak ne'e deputadu sira-ne'e la iha ona estatutu hanesan reprezentante povu. No ida-ne'e mak la iha solusaun, universidade nafatin reziste, depende ba kondisaun. Saida mak husu, universidade sei la'o tuir ida-ne'e. Obrigadu. Obrigadu. Ikus liu ha'u fó mensajen ba povu tomak Timor-Leste, ba kamada hotu-hotu. Katak ita-nia povu ida-ne'e terus ona. Ba intelektuál hotu-hotu, se ita la defende ita-nia povu ida-ne'e, sé mak atu defende tan ida-ne'e? Tanba ne'e injustisa boot ida ita-nia rai ida-ne'e. Iha ne'ebé prosesu demokrasia ita hili ita-nia órgaun soberanu hanesan Parlamentu Nasionál ba estatutu povu, mas ikus-ikus ne'e ita haree katak ne'e la'ós ona reprezenta povu. Tanba ne'e hamutuk ba, ita luta ba interese povu nian, ita la'ós luta ba interese pesoál ida, interese grupu ida, mas ita interese komún, katak povu ne'e tenke moris di'ak, mak ita-nia alvu. Tanba ne'e mensajen ba povu hotu-hotu katak ita afirma, ita hamutuk, konsolida forsa, ita kontra desizaun ida-ne'e. Tanba ne'e interese povu nian, brani ba ita hotu, ita hamriik katak desizaun ida-ne'e injustisa. Ne'e ba povu hotu. Obrigadu. Luta! Viva Timor-Leste! Viva! Viva Timor-Leste! Viva! Viva estudante universitáriu Timor-Leste! Viva! Luta!